Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, zoo siab thiab ua tsaug uas nej tseem tig los koom kuv thiab. Hnub no no ces kuv yuav kib peev choj noj na yom. Ces ntxim qab kawg li na, los peb mus saib seb kuv kib li cas. Ces qhov no kuv kib no ces kuv tsis thaij rau nej saib los nej yeej paub na yom, vim tias cov niag khoom uas peb siv siv hauv vaj hauv tsev xwb na. Ces muab li ib ob qho qij thiab ib ob lub kua txob coj los tuav tuav ces muab kib kom nws tsis tsis qab ces kib nqaij npuas rau xwb na yom, nqaij npuas xwb, tsis nqaij npuas nqaij qaib los tau ces kib rho txoj dub rau xwb na yom. Cov niag pom daj daj no na yom, ces nws yog ib co hauv paus zaub ziab los yog carrot xwb na yom. Ces kuv muab nws chim muab nws phua tub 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 ces me me caws caws li no xwb. Ces qhov no ces yog kuv suav thiab hauv paus dos loj xwb na yom, yog cov onion xwb. Ces kuv muab cov kuv suav no hlais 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 na yom, muab cov hauv paus dos loj no hlais nyias nyias li no ces muab kib xyaw xwb na. Muab kib xyaw kom nws thiaj li qab na yom. Ces kib li no ib pliag kom no ib nyuag muag me ntsis tso. Ces qhov ntawm no yog ib qho ntsev thiab oyster sauce thiab rau cov uas chicken flavor rau xwb na yom, cov uas hmoov qaib xwb na. Ok, qhov no ces yog peev choj xwb na yom, cov peev choj no ces kuv siv cov peev choj nplaum na, es kib tau thiaj li muaj qhov nplaum nplaum thiaj li qab na yom. Ces kuv twb muab tsau dej li xya yim nas this ntawd ces kom nws muag me ntsis na, ces kuv mam li muab nws txiav, muab nws txiav kom luv luv, ces mam li muab thaum koj kib txhua yam muag tas li no na yom, muag tsawv tsawv li no lawm ces koj mam nchuav cov peev choj rau ces tso fais kom nws ib nyuag yau me ntsis na, es cov peev choj thiaj li tsis kub hnyiab na yom. Ces koj mam li do tas li kom cov khoom ntawd nws pais ntxaws rau cov peev choj es kom nws qab qab heev na. Ok, ces nej rau poom sweet sauce no na yom, poom no na, es nyob ntawm nej xwb na yom, rau ntau rau tsawg nyob ntawm nej xwb na, rau li qhov nej nyiam xwb. Rau poom no rau ces nws kuj qab qab kawg li thiab na yom. Thov txim na, kuv ib sab tes tuav ib sab tes thaij xwb ces thaij pom tsis tshua zoo thiab ces co los lam saib na. Ok, thaum kib tau ntxim qab li no na yom, ces kuv rau cov txuj lom no rau na. Cov txuj lom no ces nej tua fais mam tso los tau na yom. Ho nej ho nyiam kom tuag zog no los kib kom tuag zog los yeej tau thiab. Tau li no xwb na, npaj coj mus noj xwb. Es yog hais tias leej twg ho nyiam noj es peev choj kib no los kuj sim kib li no noj qab kawg li thiab na. Los ntsib nej li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video na. Yog tias leej twg ho nyiam kuv daim video no los ho pab follow kuv thiab na. Ua tsaug.